Gadana, kan makuha na pabaretang nawawarang 79 anyos na bakalerong si Florentino Morales kan Banwaan in Viga. Alas 12 kasuod mang udto kan mahiling ang bangkay kaini na nagpapataw-pataw sa sapa na sakop kan Barangay San Miguel sa Banwaan in Panganiban. Sarong residente sa lugar ang nakadiskubre sa lawas ni Morales na tulos man na nag-report sa kapulisan. Enero 6 kang huring mahiling na buhay si Morales kan sa iyang kapwa mga abakalero. Ang nakahiling po talaga yan, sir, ang nawakang kawayan po, bambong, kagang ipikap na so bambong, base sa istorya po niya, so bambong ito, pinatuloy niya, kang bago magpasko pa po, tapos ang ipikap niya nagulat po siya kasi may nakita po na, yan na po yung katawan pong patay doon sa may, sasapa po yun, sir. Sa presente, nagpapadagos pa ipigsasagibong investigasyon kan otoridad para maaraman ang kausa kan pagkagadan kaini. Sa Camarines Sur, sarong bangkay man ni lalaki anado kayon sa sarong pigkukonstruwer na harong sa Barangay Dalipay, Milaor, alas 9 nin aga kaining Miyerkules, Enero 15. Binisto ang nasabing persona na sarong 58 anyos sa soltero, bagger, asin residente ka na unambita na lugar. Basado sa investigasyon, Lunes Enero 13 kan maglaog pa ini sa trabaho. Alas 6 nin bangkikan parehong aldaw, nakaiba pa kaini paluwas ang gwardiya sa pigtatrabahuhan na establishmento. Hasta sa magsiblagan at sinday na nako ang makauli pa sa indang residensya. Di mananahiling na foul play ang otoridad sa pagkagadan niya. Pigpapatentehan na siya sa indang residensya para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Parbacena.